Dís maríomh agus fáilteoibh go dtí eagrán uimhir sé agus an teagrán dearnach go dtí seo péiscéile le cúna dé. Den badcréile córá le hógaí I gcóir le Foras na Gaeilge. Agus caithmérá bhfuil anna áthas orm bheith ag gcórá leis an í atá going inmh. Ní raibh córá cearta agam péiscéil leis an í seo le roinn blianta anuas. Sinní Láirge Bruns agus is as Chathair Phort Láirge, bóthar an dún mór an son I Chathair Phort Láirge de Láirge ach tá sí cur fuithi I láthair na huaire agus le roinn blianta anuas in Chlemsford, Láirge inne. Chlemsford in Essex an seo, yeah. The only way is Essex, Láirge. Divo Chelmsford. Chlemsford. Chelmsford, yeah. Chlemsford, yeah. Okay. Sin tús anna chuna domsa an son. Oh, no. Is Chathair ar tá taithí agam Agus tá Chlemsford will make go humlá mí cheartan is rog will Chelmsford in le London. Tá sé anna Comhrá go London, yeah. Well, an train déitá bheith London leistigh de 5 nóméid nó 5 nóméid. So okay. Tá cónaí ar roinn fá daoine an seo a bhfuil ag obair I London. Is sort commuter town an áit. So baile a haun, isn't Well, no, Chathair tá gceist now inis. Nadidir David bliain ó hin tugach Chathair an áit. Ní Chathair bhí gceist I gcónaí, but is tócha 5 nó 6 bliain ó hin. Right, okay. Thugad ar an Chathair an áit, so. Okay. Agus an train an sin an tube nó dear an gná train? Just an gná train agus tagann tú isteach go Shráid Learfúil, so Liverpool Street Station, agus an son ag an buinte son is féidir leat an tube úsáid agus dul péáis a hastíút, tá sé anéirú nach, héimiid isteach go minic, well, solar hála COVID. Bhí sé den nósla bhíon dul isteach go minic, just chun dul isteach dórach, chun dul chuig ceolchuirm nó dul amach a gcóir just béle jazz. Tá tú Sunday lá gachrid ar down. Yeah. Nar tá tú I London, yeah. Covent Gardens agus na háta sin ar fad agus the West End. Oh, yeah. Bhí sé den nósla going dul isteach ar leid uair sa bhí solar hála COVID agus, bhí Bertlaad sála gomsa, ag dul in aithne ar náis agus go háirithe bhfuil, tá bhfuil 8 minn díis, but bhí aithne aige ar roinn fá áisina London agus, bhí sé sort trís dul isteach ar agus dul chuig rudí ára bhí ar siúlaiste again agus, Tásúla going go méid in endal ag an tamlín tan Comhrá scéil go méid in endal. But so they go to kite me on the lads better inish doing better piece of biog mealler, Will agus on lad ó gela agat? Tomás ó. Tomás ó. Tommy gléimú there. Willoch mína díis agus tá Tommy 3 bliain díis. So tá Wille I rang go dó, well, sa rang gléitar bliana 3 an seo ar an rang son, but rang go dó atá gceist agus tá Tommy freastal ar níonara, so is tócha, go bhfuil ar sort brasás go bhfuil rudaí ag dul ar náis, is tócha dul ar náis na gná rudí stocha na gná rudí arís, an rudí dul ras beidir máil is stocha go dtín tlín a raibh rudí beidir nó nadidir mé rudí riamh rais sa tlín a bhíidirach teiscéile. No, cinnte
but is toch dúspóir nuair thola an chéadín glasáil nuair fibre begaing, bhí áling a gin sa bhaile lena chéile, bhí mar móid gach lá trílacha nádúir a bhí ealaíonn dhéanamh goin gach chuile lá, bhí an aimseir go bra, bhí mé héin bhí mé fíormhaocht don amsan a bhí agam lo, mar bhí sé anna gnóthach goin go dtíon buinte sin. But le ling an dín glasáil is déine a bhí again, bhí a bháilir te gceist. Ham fíormhaocht tá gach duine sláintúil an seagus níl feicmí cheartling agus níl éon sort donas déanta doing ó thaobh na COVID-ide, but bhí mí anna agus mí fearra bhí strasú fástach buinte leis an dábhí san, mar bhí mar ní ra mar in an feici an a réalaí, bhí an aimse go donna, bhí brúil fásta ar gach duine, bhí sort set up difriúla gomsa, bhí ar rang na beo chuir fáil de snadaltaí bhí gomsa, agus bhí cart fósa gobar mar scanách, so bhí sé a muoi gach lá gobar, agus bhí mé géirí sort a thuirt an bart, agus bhí sé dachar dó. Gír a bheith mar cheaptéin ar mád agus gír golóir bád eile stúr ag an am céanna. Nadidir an gafan na lads gur captain má bhí ann, but rinne mé me seachnaí péiscé. Am cinnte go raibh leabhar ó nachna há go mart ví tú mar cheaptéin úntaach ar bhuailíon san inú bíontach in ar bhí mar san alscoil. Ó ná for faic. Agus tá tú pósta le cort. Agus gohain na raig? Rugá tóga chuir sa Chlemsford, agus sin an fágóil míid in Argóní an seo, chuna steir bhí mar siúil amach lena chéile agus bhí ar an rá dhéanamh fannach den éir nu bogad trasna well saoil a chruthú heann sá, so bhí sé an dheachar gnám is inaltóirí chuir agus ní raibh na postna ar fáil in éon áis an éar gnám, so bhí sin níos éasca domsa tuiscear múntóir bhí sé fad níos éasca domsa postáil heann sá ná mar bhí sé do chuirt postáil in éireann, So, agus conas ar chaistemh ar a chéile an chéad lá. Chasmar ar chéile in Berlin. Ó Berlin? Yeah. Ha mé súla sin scéal sanis mar níl an scéal á rólas agam. Tá tiigtarna an Kilkenny bar an tanna a bhí agus bhí mar stigan bhí mé an bhí túr chalín eile in éachlam múntóirí sin go léir bhí ar sort interrail don Sarah agus hiúil chuirteach bhí sé ar stagdú agus Stag in Berlin a bheith? So chuir mar aithne ar chéile agus thosní mar ag seola rifost lena chéile nuair tháina mé bhaile agus just mar sin agus bhí sin i dúspáir sin an chéadúir a chuúla mé gur bhfuil fear lena rágead ar a steig. Ní stag chuirt bhí bhí an is cuilam gáhílte bhí gceist agus bhí an craobh down sa fel dír críochnathe, so bin an ábhar cainte a bhí going, bhí mé géirí ligant arm go raibh ólas gom faoi pell. But tháinig sé trasna go bhlálí a bhfuil mar le chéile rís agus an son just leanan scéile rá agus bhí mar ag taistil gach d'ard ar seachna bhí mé ag etil go Chelmsford well go South End agus bheoch
Cart an chun mé fioch sús nu bhí cart tachtisteach go Phort Láirge, mar bhí Phort Láirge bhí an airfort oscailte Phort Láirge ag an námson, so bhí sin ann sin dhéanamh. So in our ear bhí si actually anna éasca ar feadh tamil, but bhí ar an rá dhéanamh an son, ní rá mar ná leanún tráig just a gceisilt an seo san súd. So yeah, hána mé go Chlemsford. Agus fear mór soccer sé cuirt nach cha? Yeah, tá sim olbhór agus sa soccer agus há sé mar bhain isteoir an fear an pelle well fear an soccer tá ag bhfuil faoi láthair, so bín racú fásach sa teach seo maidir le soccer, West Ham, Liverpool, na cluiche bhína aimirt ag bhfuil agus an fear an beag atá cá, so tá sim olbhór aige sa soccer agus tá sim olbhór ag bhfuil sa soccer cumá agus tá gaiirí go braig tá tríal nó go fáite ag bhfuil hena féin maidir leis an soccer, so tá gaiirí go bra leis agus tá an táling bheith sit an seo mar stocha bhfuil níos mó deisne ó thaobh trílacha le na club na mórthailn sa tuis go bhfuil mar cóngrach dus na clubban is son bhí tríal fáite ag bhfuil le Chelsea, so bhí deirg leis dul cleachta soccer ag Chelsea agus an Stamford Bridge ba? Yeah, Stamford Bridge agus níor hála mórrán iníag sin, but an taithí just fiú an taithí sanna aráilt is rudolhór sin do bhfuil agus leúnmh dé lena sé raig agus an príomhhaid ná buineann sé a méid sin soltas an soccer agus is táchtach é sin. Nuair smaoiníim siar nuair bhí mission aon cén ceanna sa lads sa raing Somála 8 mbliana d'aois agus más rud ag go raibh tríal ag den éigean do chuing in Chelsea in Stamford Bridge sin rud do chréite ar fáthachá de bhócail 8 mbliana d'aois just ní féile mé a haú. Well, is gnáród heilin seo agus is tócha tá sé buinte leis an tuis go bhfuil mé cóngrach go leordas na clubna seo agus tá lán-sort bína lán-sort academies ar fáil mór haimpil na háise Chelmsford, Brentwood, Romford na háitna mór haimpil Essex, so bín deis iontoch ag na lads dul chuig na academy seo agus just cleachta dhéanamh ar a good soccer agus dul a bheas ar an soccer agus well bhí clú agus cáir miad féin I Phort Láirge blion tú hin tá nádar an Gaeilge air, but tá 3 youth caps ag maithair ag gcóir éireann. Agus dimmer sé a gcuine íorthar Gearmáin ag an Amson a bhí gceist agus fuair an túisceart na hÉireann agus dimmer sé a gcuine Sasana agus bhí sort hínig sé gcóir Waterford United ach ní raibh Comhrá omláin aige le Waterford United agus ní raibh pá á fáil aige, but bhí sort Comhrá amatéireach an sin an focail Gaeilge bhí. Agus dimmer sé go leor cluichí le Waterford United agus d'éirigh sé as an soccer agus íorigh sé isteach ar an scúis agus d'éirigh go chuntaach leis sa scúis bhí gur dimmer sé níos mó ná 60 uair agus tá Irish Championship bút aige faoi go sa scúis. So is mála marrá go bhfuil an taobh seo den clown ag do mar fil agus sé fáil sin.
Han soccer áige, han sport áige ó dóhéamh stocha sin an rud. Cínte well ceapan maithir go hiilis go thomláin go bhfuil ceangail téige ná an dáráid but yeah so yeah dimmer tá beidir go bhfuil mé dul thar fárá go bhfuil clúag scáil ar maithir but bhí amig in town well mas rud a grisé gimmert leis an bhur náisiúnta sin ní amíon gach duine. Well no ní brín agus thug sé cap de bhfuil mar frontanas ón cluthe bhí sé gimmar sé gine Sasana agus bhí an cúlaí an Chathair Peter Stilson is tócha an Chathair bhí sé mar cúlbáir sa cluthe sin agus dairg le miad cúlaráil sa cluthe san so thug sé an cap san de bhfuil mar sort frontanas bheach. Nis seán ceist fuór Laura, mátha éire agus Sasana a gimmert sa soccer. Oh God. The Hardian I dig Bruns. Well, is being díosmóracht olbhing fréistá, but gan out bhrálam go dá meic seans a ghfuil dul ag gimmert go aon for an bhrálam é a bheith cean ar nach but nadidir mé just ham fearhróil dú las an méid atá déanta aige agus ein rud ein sort seans a bhín aige maidir leis an soccer le mé ann agus tuair mé an takeíocht dó péiscéil. So cíimiid tú le jersey Sasana orta gan cúpla líon. Nadidir mé faoin jersey but Bei arm cinnte be mé nadidir déach sé casa timppel blin blin go agus rálam ní hasíún pelle immer ní so nadidir méid táid just ag buin tanna as fao láthair agus ag buin tanna as an slí bhfuil bhfuil chosáasta leis an cléthe immert. Agus luí tún san gur múntóir tú agus bhí tú dánscéil an dus na haistóirtha aithne gom héin agus láir ar chéile ón well is tócha ribanálscoil nach bhí tatar cuairtaín rain go dá na mún ón raibhtú de fáist nach. Yeah, well tháinig mé go í príomide iontoch gom trasníach hir agus bhí sé anna cuairú le a bmháthair so is sé an duine thug seans don dul chuig an tachtan san sa rain agus bhí an buinte sin amachchas bhí mé ag freistal ar cuasaí saoir sa rain Comhrá in Haanta san. So yeah, bhí aithne go mirt. It's kind of bhí banna ceol iontoch go. Tsunami anna. Sinné héin agus má Chathair. Yeah. It's kind of an banna ceol san. Agus sin mar há sé. Yeah, agus an son sure bhí mar inar gcónaí le chéile san ollscoil imriú na lí. An UCC agus an tunna cóna Gaeling an san an UCC agus blianta an tanmhacha agus galore action. Bhí airí múg nach de carcaig agus an tam a bhí going agus an cadre a bhí going agus an méid a bhí dhéanamh going leis an club a bhí imáin agus just na rudí agsúla bhí ar siúla going just bhain mé an a hanabas UCC agus an tam go léir an caite go man. Agus sin is idir chun cúra hartas na dtíanaá gaiisteach mar leis an aithna going ar chéile agus
chálaigh tú mar bhúntóir san agus bhí tú gobar Láirge nó a raibh tú gobar in éon áit roimhe sin? No, de bhí sa gobar Bert Láirge ar feadh tamlína gcláthair na tróchra Bert Láirge agus an son fuair mé post de scoilmhuir i gcart na siúra agus le lingdom bheith ag múna i gcart na siúra chuig mé an trasán go Berlin agus Is mú tras canúnach a chuig a hála go Berlin. agus bhí arm sláán ágáil leis an postán agus leis na daoine go léir i scoilmhuir agus sort ra dachar bhí a gceist lei sin mar bhí mé anna hásta ann agus bhí just fuarníntach ann agus bhí daltaíáling a go ann agus An rá a ceart nach? Yeah, no, an ra ceart a bhí a gceist but agus fós tá méid angáil le gach duine bhí mé gobar bhí gobar le i gcart na siúra agus i gcláthair na tróchra cumá but tá saoil difriúla go muis tá mé fós múnach hanna scoilna heann sab de gáín difriúil ní bhíon deis agat aithne chur ar na múntóirí go léir mar han sort scoil briste si beag nach cosúla ollscoil beag tá roinn agat agus fanan tú de roinn hain agus ní bhíon mór an deis agat ní bhíon cúis agat rilí dul agórán nó dul deangáil i mórrán eile den fuarin bhfuil ag obair sa scoile so just fanan tú le de slua agus táithna go mar gach duine tá ag múna tíreolaíocht sa scoil ní bheith mór an aithna go mar mór an eile sa scoil ó thaobh an dream atá i múna sa scoil so tá sé difriúil tá sé anna difriúil agus caigur scoil mhór a an so ne? Anna bhór, so tá thart ar 2000 daltein so tá sé go mór go leor. Bach an irin mar scoil an hain san nach an irin áireachta an. Tá sé cosúla scoilna in éireann is slite áirithe but just tá i bhfad níos mó daoine i mór haimpil an tamar fad fergnamh bhfad níos fergnamh ollmhór tá ceist fós sa lá tainneáin tá bím caiilte is a rís is na fergnamh mar de ná fanan tú de roinn hain bín de siomar hanga go de roinn hain agus ní bhíon cúise go dul mór an áit na eile sa scoil but de bhar COVID inis caiimiid bheith bag go haimpil agus fanan na daltaí sna rangana agus mar an ggéana linge somála bagan na múntóirí haimpil na háite so tá mé fós a dul in aithne ar chud den ferganmh agus ha mé gobar an breis sé lin inis so ha sé just difriúil agus tíreolaíocht a bhúna go an san tamar fad. Tíreolaíocht an tamar fad inis is a rís nóir tá aspa nadidir ní hála sé rovinnic but bhí mé bhúna an stair blion bháin agus bhí sin anna himúil ar fad. Agus cén sais legan amach as múntóir stair mise chumá mar as óilda deirtar go ní ná bíon ólas is dócha ag daoine in Sasana nuair haon siad tríd an chóras is dócha ní bhíon ólas acu mar hampla ar rudí hála in éiring. Ní bhíon clúd a leid agus an legan amach ar an gcóir sa stair is just dochreite agus tá sé anna achar mar éarnach an stuff a bhúna. Is cín an bhí rang agam faoi Cromwell agus is tóch gur tedal an rang ná léach Cromwell agus ní gád an mar an arab
ní mar sin ní cheang léim an fácha léach agus cram so bhí sé an achar agus tá rudí ag dul a bheos mar is tócha go bhfuil si de gúgus tuigean ní bháin scoil an seo, but tá sort tá méid sin le rá ag déine ar maidir le I dachas sa látáin tá si de gúgus ar na scoilna neu sort córas níos leithne chuir fáil de tuigeann siad go bhfuil ceangailt ag Oileán d'Altaí le le tíortha eile agus le cultúr eile agus is tócha bhfuil siad ag tuairtfí dearna go gahadís féchant ar rudaí I meallig difriúil ná mar bhí siad go dtí seo so nádar an bhfuil mór an difrioch an tacht ar na rudaí a bheits an múnach agus déiring go bhfuil si tá namar go daoine a féchant ar múntóirí agus gach duine tá mé an fábal inniuh tá sé sort dain séireach gan socha bheon na mion difriúile a tuairtfí dear mar tá scéal difriúla gach duine nach chfuil agus Fannig an tedal sin istí go cheanna feith tamil pisce le léach Cromwell. Léach Cromwell, yeah. Léach Churchill chomá. Bhí sé deachú, bud ag an am céine bhí rudí eile a bhí bhúna go maidir leis an stair agus bhí sé ddíoch mar an ggéine leis na rudí bhí ála a gomsa nuair bhí stair dhéanamh gomsa ar scáil agus bhí sé ddíoch mar an ggéine le an stuff a bhí bhúna ag múntóirí stair eile tá aithne go mar agus bhí an creidir a bhúna gom chomár feag tamilí. Bhín beáín creidir a gach múntóir haine seachtas pe scáil in bhfuil siad. An tamlár líana. But don chuid is mó an tíirlaocht tá bhúna gom agus is even am an tíirlaocht. Cén ís ag thosníonn siad in gánscoil in Sasana? So thosníonn siad an seo nuair a hádar is tócha tagann siad isteach bliana seach, but dearan go bhfuil ar aim blin déag díos nar thosíonn siad an seo. Tá sé dír cosúla ranga sé sa bhaile just an ís céine le na daltaí a bheoch freastal ar ranga sé sa bhaile, so an ís céine lei sin agus thagann siad isteach agus gléitar bliana seach ar an bbliana thagann siad isteach agus bhíon sort sailbog seacar chu go dtí bliana é agus ó bliana de ará go dtí bliana hainde agus bíonn siad ag gáil a bhúd an GCSE agus sin an chéad sort scrúdú ifhiúil a bhíon le déanamh chu. Agus céad ábhar a bhíon a chud an GCSE. Sin socha in éiring nuair a chluisiid an GCSE muoíimiid ar an tasta sóisireach, so socha tá sé congra go leor an tasta sóisireach, but ó ma haithí féin déireann go bhfuil sé beáí níos dachar ná an tasta sóisireach. Tá féin áthar péis go leis an tasta sóisireach nua. But bín a rís is tá sort racha, but de an ná bín thart ar 7 ábhar nó 8 ábhar a dhéanamh chud an GCSE. Bhfuil ráhacha nó bhfuil chrí ábhar mar chuirt béidir in éireann gréiling ar gréiling béarlagus mata dhéana bhfuil ag an mar sin acu. Tá siad go léir béarlagus mata dhéanamh agus cá siad go léir ábhar a bhaineann leis an óíocht a dhéanamh. So bíon rácha an son agus ón buinte sin amach
bín ra eile chud den ó héh tíróíocht star credit pay, bín sort process ó héh bín cinál sort liste, bín 3 sort liste chu agus meascáin de ábhar bhín na 3 liste sin agus is féidir le ábhar bháinna fioch amach as an 3 liste sin agus bín arthú chumá tá ábhar sort nádar an Gaeilge détá súile tá si súile civics nó bín ábhar mar sin sociology nó stochóí bín dhéanamh choch más so bush de ná well caithfidh siad an béarla an maitha dhéanamh agus ábhróíochta a bháin dhéanamh ar leid agus an son bín de ná den siad teanga éigean eile an Spáinis nó an Gearmánis nó an Rankis agus an son peocann siad a rá rud star nó tíróíocht nó credit nó péród a haín lo agus ní bhín an bhrú céine gceist just a bhín a gceist leis an áirteis bush is scrúdú allmhór das na daltaí péiscéile agus brahan a lán rudaí well tá ceangailt ann idir an na tarthaí tá ceangailt díoch mar an gcéine is bhfuil leis an áirteis leis na tarthaí aon tú sa GCSE sa bhéidir ní féidir leat rudí orthaí anamh man bhfuil caighdeán áirithe fricte go sa GCSE maidir le leanúnráid chuig an A-level clúdú nó dul chuig cláiste éigean deile nó fiúháin tréidí anamh níl caithfidh tú caighdeán áirithe a thrisint chun leanúnráid. So tá sé mar beagnach cosú leis an áirteis sa trí sin. Agus an son nuair tá GCSE an son déanta chu mar dúirt méid lean siad raig chun de nach an A-level anamh agus tá sí son a bhd níos deachra is ceapim héin anyway tá sí bhd níos deachra an GCSE, bud ní bhí nach tríú ceire a hábhar gceist so ní bhín an bhrú céine chu an méid sin ólas a bhín ar cé bhéad ábhar bhín a dhéanamh chu don áirteis arís? Well, an trí ábhar stocha Gaeilge béarla agus mata agus an son a sé brethir pointí tá den seach nábhar an gnáród a dhéanann siad an sa ach den an roiinteá sé ábhar agus den an roiint fiú buig ábhar ach sé bunathe ar na pointí mar sóilde so agus den an roiintí na 8 nábhar fiú mar há si de géire na pointí a bhaintach so chuid sé difriúil an taobh sin is cainam an bhblionn Chata nuair bhí oringe mar bhúntóirí na grádanna túrthe nó na predicted grades a hartóibh. Cags a gléitir who helen so centrally assessed grades an tanamatár who helen so. Okay, chun spáir bhíonn siad san. Well, Dar go bráling an bhblionn Chata mar bhí max déanta có so bhí i dóchan sort fine sé going chun rá ceapmid go bhfuil an daltasá ag an grád sa but há sé chun bheith beagán níos deachra an bhblionn seo mar caithfidh tú smaoinemh go bhfuil roiint fad is na daltaítá dhéanamh níos well a bhíle bhí chun an GCSE anamh an bhblionn seo bhíidir in asnamh an bhblionn Chata chumá mar bhíidir páirt den dín glasáil an bhblionn Chata chumá so níl méid céine scrúdathe déanta chu níl méid céine sort ceartachán déanta going mar bhúntóirí ar an méid atá clúdathe going is a bheoch dá mar rud ag ramar ar scáil so
hasí chun bheith an is doch go mé sé beganí níos dachre an bhblin seo. Tá sé ranathe goinge sa scoil ina bhfuilm sé gobar sort mac beag a chur fáil nar himimi tarnáis rééis na leihananta stír cásca agus níl an maxan chun gachrod de clúdú, but it's just deis doing mar bhúntóirí sort piece of fine eile a gáil chun grád éigeanta a chrothú mar chaisceanna achar tá a lán am a chailteach ag na daltaí seo an bhblin seo tuisce ar páirteach sa dín glasáil an bhblin chatte agus a ríis an bhblin seo, so. Agus dus na A-levels an náfuil próséis grád túra an péiscéile dus na A-levels bhfuil go bíonart sais a rá cén mark an dólat go bhaich an bíonart é sin ará mar bíonar thu agla bhíanamh leis na hallscoilna sula bhfuil na scrúdathe déanta so bíonar thu bíonar thu dul deangáil leis na múntóirí agus áilteach cad ceapan tú cén sort grád ag ceapan tú go bhfuilm chun fáil nábhar seo, but ag an am céine caihadís scrúdú dhéanamh agus ní fiú just focail am múntóra bíonar thu an scrúdú dhéanamh agus níl áit san ollscoil cinnte go dtí go bhfuil an scrúdú déanta comá, so tá rud cean céinar ar siúil leis an muintear né level an bhblin seo comá mar beidir son in asnamh de roiinfád den scoil an bhblin chatte agus a ríis leis an dín glasáil, so an dín glasáil an bhblin seo chun sé sort cruúchás ar an tíomh mar níl féine sé níl dóhan féine sé sin an rád is má níl dóhan féine sé ag múntóirí chun rá go hilas go thomláin cad is féidir lo cén sort grád is féidir lo a thuirtas na daltaí seo, but déanaid ar seach níl chun grád éigeanta a chrothú, but is socha gur sin a chás de gach duine, so níl míid inar níl tá gach duine sa bhád céine, so just camíid é seo dhéanamh. Anna chud cosúlachtaí lifse agus linge mar sin in san córas an son idir an dá córas is socha ó héamh gur chaid na daltaí amach ar an chud dáma agus socha ní féidirling socha gan bheith a caiintlinn na chéile agus tusa an son in Chlemsford agus sin an tá éing ag féchan trasna ormh agus labhairt beagáín féin an vaccín is tócha ihre héan agus an bhreatamach ihre dó, so na a mé cén ceann Tá tóí leis an deanúcht a dús is tócha ar dúis an vaccín, tá gaiir go húnta leis an vaccín. Tá gaiir tá vaccín faoi láintheil an segus tá laidú íslú muú péfocail le hastíú úsáid take ar méid na daine tá COVID-á agus dá bhhar san tá laidú take ar na rialacha go léirthelann sa faoi láthair, so tá daoine bhd níos dóchasacha faoi láthair, tá teor an fós amán mór húmpla na háite agus svéidir go bhfuil tanna bílan fóstúnte, tanna tiigtarna fóstúnte, seachas na hallmharga tá beag na gach siop eile dúnta, bush tanna páistí tréis fila ar neis ar scáil, tá éon sport gur féidir leat imirt les má faoin air hat san tosa ar neis an tachtain seo, so cinnte tá gaiirí go bra leis an vaccín agus is dócha go bhfuil job an a bhád aontacha heann sa maidir leis an vaccín, just ó bheith caint le mo bháthair i fiúháin, tá cumar an scéal go méid an vaccín a gomsta sula me sé agus tá sort
ham fear bhaocht an vaccine, but tá aíon beagání mí chumpárdach nuair bhíon sé ceappa, go méid an vaccine a gomsa sul me sé go bháthairs, chun sé 6 brnarm gur sin an cás. But just tá cumir an scéil go bhfuil sé bhd níos bhfuil sé tarlinn fad níos tapúla he an son na mar tá néir an faoi láthair, this is more sin. An chreidúnta hartóibh is tócha as an taobh san de rudí péisce le. Yeah, no, is tócha, sin an sort cinnte sin darí go málo an méid sin aanamh, ní féidir leat é sin na héine, but nadidir mé faoin brat amach sin scéil eile, An feachtas bhí sa brat amach an raibh sé chun nimhnach is a bhí daoine ag rá go raibh hittíine amach mé an tlí bhí si de bhótáil. Cinnte, go hilas go thomláin, hittíine amach, hí just brise omláin I meas na daine, just hí daine có cad is féidir an rééis rá, just hastig hí ar cho cinnte gur hastig ó chu imacht ón éanta sórpach, agus bhí just an méid sin farige faoin éanta sórpach, agus bhí daine eile just bhí bháilir de thuairmacha, agus just ní a bhéin sort ní raidir ná tachla chéile néachair ar ein sort chuinde levéil, agus an san tharla COVID, so ní dólam go bhfuil blase ceart feite ag na daoine heilm sa cad atá ann doing de bhór brat amach nó níl na chun atá le tacht tucha fi dara ag roiint fá daoine, mar tá daoine just ró tóca leis an tóca le COVID faoi láthair, agus frééis an bhóta olmhór san ha sort darú déanta ag daoine faoi brat amach, agus cha sé beáin groundhar mar bhí an méid sin díospóracht le feiscint agus le chlóisteáil ngacháit nuair bhí sé méil an fphobal ag an agus nuair bhí an bhóta chaithh ag daoine heann sa fannacht nu amacht, but inis tá rud I bhfad níos táchtaí agus rud anna chainséireach méil an fphobal faoi láthair ó thaobh COVID, agus níl mór an cain faoin brat amach néachar níos sa lá an agus just is as an slí go tarlín rudaí, agus is as an slí go bhfuil daoine an a bhfuil dóiríre agus ceangailta le túair amháin faoin brat amach, ach inis níl feicla rácha faoi mar just tá amarcha rudí eile ar siúil faoi láthair. But cinnte níl mór an nachrachan tacht ar an áid seo anyway, agus níl tuigim go bhfuil rudí socrtha ar levélig and idir an bhreatin agus an bhreatin mhór agus an éanta seorpach, but níl mór an fecha goinge ar an talamh heann sa mór an difriocht le feicáil. Sin go maith tócha ar nachcha? Yeah, no, but nadidir mé an ceapam héin or tá gachrad socrtha síos ó thaobh COVID godorch níos mó cai tú hiiscint níl daoine ag obair heann sa faoi láthair, tá roiint fá daoine fós ar furlough agus tá postna caiilte ag daoine agus ní bheidh postna ar fáil fiú nuair há COVID curtha faoi smacht agus rudí imethe ar neis. Sort sa chuí go ráidir sul ar tharla COVID, but is tócha bliain amach seo big picúir níos soléir going ar céco
éfachtach nó cén sort de máiste tá crotathe ag an bhreatamach just ní féidiring an ceisisin ar agart faoi láthair mar tá just an nummercha hamis go léir rotóga le COVID agus an just le dailá sin, you know. Well, is tócha big le feiscint mar leis an matamacht socha farmí ar an spás seo cinnte beidir go leat ríist go céir beidir go leir mé leis má thugann fás na Gaeilge an tríú agus an ceair sráagdom. Cad éonú darnach go raibh mála lá? Gábhlín ó hin, well, ag tiidirn le gábhlín ó hin, ag gábhíil san éideag an socha mí úil gábhíil san éideag. So, ní leine feice gom, well, tá gach duine feice gom ar WhatsApp nó Facebook nó Instagram, but níl mé taréis cos le ar talamh. Cos ar halamh na néise? Ar halamh na néise, Má grás a halamh éise? Má grás, but tásúla gom go mbeidh gláil ag an beirach agus be mé ar sin. Literally. Laura de Puer an tanam riposta. But is shit on tá mé sort vi mé near chur COVID isteach arm sa chuí sin, vi sort tahí gom fe I bhd óháile agus fe teangháile ma bhórthachs maithús me garmers ar WhatsApp sular hála COVID. So bhí sort taithí go mar sin, so níor chur an taobh sonde COVID isteach arm an America, but agus méid tridim le gábhlín inis bhrálam do le bháile agus just bheith down to lower fag tamlín ceog, but caithmíd na réidir nó cinnte agus níl cúis garránig am tá gach duine go bra heile bar Láirge agus níl buchs mór le dé ní a bhéin sort de máiste déanta doinge ó héh COVID, so hamfíor bhaocht an méid sin agus ham brasás de fannach an seo go dtí go bhfuil gach fuirt sábháilte agus go bhfuil sé ceart go leor chun dul bhile. Well, leúna dé cíimí tú thneis insadéise luach agus máil ára agus gur míle maithagat as an áma chur le taobh do le gcórála nó bhaine anna hanamh as an ggórá beag go bhí going na chéile. Gur míle maithagat as ocht an cuire tuachta just an caint leis. Agus má bhíle buchas ar nu cumá le Forras na Gaeilge mar gan Forras na Gaeilge ar nu, ní bheith mí stábalta an padchréile sa dhéana. Agus seo an teagrán darnach a chuirde agus bhhalam má bhuichas a bhil libar fad as an éistecht a thart agus leúna dé beag an tríú agrán a bhain uairégant amach an sa. Agus go dtí sin, slán go fóil agus gur míle maithagah.